Doğanın renklerini defter sayfalarında mühürlemeye ne dersiniz? Ağır bir kitabın arasında buzdolabında birkaç gün sabırla beklettiğim çiçekler. Şimdi incecik ve zarif birer sanat eserine dönüştü. Şimdi bu güzellikleri günlüğüme taşıma vakti. Defterin köşesine küçük bir yırtık efekti verip çiçeklerimi şeffaf bantla sabitliyorum. Minik bir dal buketi ve pembe bir kurdele ile dokunuşu tamamlıyorum. İşte doğa ile iç içe, tamamen özel bir sayfa tasarımı. Kuruyan her taş yaprak, doğanın o eşsiz dokusunu üzerinde taşıyor. Not: çiçekler renklerini ve dokusunu korusun istiyorsanız buzdolabında kurutunuz.